Saatnya menyelesaikan misi sialan ini yang belum selesai mah. Entah berapa kali gue udah nyobain. Entah berapa kali. Bentar. Gue belum ganti anjir. Taruh. MC-nya gue belum ganti. Harus pakai MC yang ini. Harus banget. Mana sih Maret nih. Mana Maret. Udah kan ya? Nanti salah lagi lah. Ayo. Udah siap banget nih gue. Kan MC, Pella, Maret sama si Loca ya. Harus banget kita harus. Yuk, udah berapa kali nih gue mulai. Bisa nggak sih? Harus dong. Aduh, berapa kali gue baca. Gara-gara keretanya. Gue bingung di sini, kayaknya gue orang penting banget ya. Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Aduh, mau ngebadut aja deh gue. Capek gue, nggak selesai ini misi. Bayangan apa ya? Apaan tuh? Bung puyuh kali, bung puyuh. Kalian ngobrol aja, gue nggak bakalan nyambung. Iya. Apa? Ada raksasa, 2 raksasa fix. Nah, ya udah tahu. Ini kalau kalian nggak berstory, udah gue selesain sama offline. Ini gara-gara berstory aja. Udah mau ketemu sama babang jamet lagi tuh belakang tuh. Kamu nanya. Gue bingung, pesawat luar angkasa lain itu kayak punyanya Boboiboy nggak? Soalnya kita juga udah aneh sih pesawat luar angkasa, masa pakai kereta? Emang kamu harus dikasih teh, kasih kopi dong. Nggak ramah bagi gua. Nggak ramah sih bagi gua. Bagi lu ramah dan heng, bagi gua kagak. Yang diajak bayuan setiap saat itu enggak. Gue diajak bayuan sama dia berapa kali tuh. Untuk gua yang selalu diajak bayuan itu enggak ada ramah-ramahnya. BCT sekali kan ya anak. Kiri. Masalahnya ini lampu dramatis itu dari mana lo? Ini kalau gue bisa lihat ke atas, gue yakin ke atas nih. Enggak, gue bukan jiwa. Gue itu makhluk lain. Gak mau. Lu amat, gak baik. Gak, bagi lu doang Maret baik. Bagi gua kagak, gak akan pernah berubah. Hanya orang jamet ini, jamet suka ngajak bayuan. Ini kayaknya jangan-jangan ini pemain epet deh, suka ngajak bayuan. Gak seneng gua berkenalan sama lu, gak pernah seneng gua.
Gak tahu bahasa dia, bodoh amat gua. Gara-gara dia, lu selalu ngajak gua Baiwan. Nah iya itu, gara-gara tuh Eon. Apa namanya? Lu selalu ngajak gua Baiwan. Gara-gara dia juga kita ketemu. Coba kalau udah nggak ada Eon itu, kita pasti nggak ketemu. Tahu gue kesel aja. Udah mau baca aja. Gak bosen gue baca. Nah kan udah gue bilang dia ini sekte sesat ini, menyebarkan dan menjelaskan filosofi sekte sesat ini. Enggak. Jangan percaya ya apa yang namanya dia. Enggak. Gue nggak percaya sama orang. No, tidak. あなたは準備に対する理解が足りないがために認められないのではないでしょうか。Ya anggap aja begitulah. 僕は異なる理念を尊重します。しかし今の状況からするとあなたが準備の存在を知らない以上 Nah kan, udah gue bilang nih, ada cewek dia bilang enggak, terus dia mau bilang oh enggak. Ya udah kasih tahu apa itu definisi definisi sebenarnya dengan cara seorang laki gitu kan gak tahu, gak harus tapi langsung kayak sing ngeluarin pedang. Itu kan berarti harus karena dia ngeluarin pedang. Kan nah emang maksa orang. Nggak dimaafin, nggak akan pernah gue maafin, nggak akan pernah gue maafin. Iya, nggak akan pernah gue maafin. Berapa kali lu ngomong gitu, maafin, nggak akan gue maafin. Apa itu maaf? Gak mau memahami apa itu beauty. Gak mau memahami apa itu beauty. Apa itu beauty? Siapa itu beauty? Kamu beauty, Bama beauty. Sialan, persetan dengan beauty. Persetan dengan beauty. Apa itu beauty? Apa itu beauty? Kenapa harus beauty? Aku cuma pengen main cepat.
Giliran lagi. Tahu kok asik lu. Tuh, belum tuh. Nah, lo tahu berapa kali gua ngulang ini? Hah? Gua harus naikin semua trash. Lycon, terus apa lagi tuh? Nggak tahu, gua sampai lupa gua. Ya kali lah. Ya walaupun sebenarnya udah telat sih, tapi ya untung lah nggak nyampe harus sampai fase 1. Fase 1 lebih ngeselin soalnya. Ini sampai bela-belain gue nggak ujian equilibrium loh. Kalau soalnya kalau ujian equilibrium nanti pasti naik nih level dia nih. Level dia lebih tinggi daripada gue lama-lama. Sekarang nyari resource susah banget lagi. Trail basic power gue habis mulu. Belum mau naikin tes. Habis Lycon, nanti karakter baru lagi. Aduh capek. Awal gue pengen lihat cuaca di luar aja tuh, banyak batunya, langitnya merah ya, membantu. Yang tadi dibilang Danheng. Gue ngerasa biasa sih. IPC kan orangnya itu kebanyakan mata duitan semua. MC kita emang gak nyambung guys. Nah kan udah gue bilang emang gak nyambung orangnya. Udah gue bilang MC dia emang gak nyambung. Jauh-jauh MC, jauh-jauh. Pengaruh buruk itu, pengaruh buruk. Fix, pengaruh buruk. Dengerin dia udah panas di sini. Iya, jangan makan terlalu banyak waktu untuk bersama dia. Kalau nggak nanti kita bisa ketularan. Gue bukan dokter tapi Tuan Yang. Gue bukan dokter, Bapak. Bapak. Aduh, Bapak. Bapak ini emang gak jelas ya guys ya. Kalau nggak salah di sini ada space ancur ya. Gue setiap kesini tiba-tiba darah gue penuh aja. Tapi nggak ada. Ya udah kalau kayak gitu gue keluar dulu. Mau nyari darah dulu, darah. Yang terdekat aja deh, terdekat. Tapi nggak ada ungu. Oh nggak apa deh, makan ciki aja nanti gue. Mana ada? Oh, nih. Yuk balik. Salah satu life hack ya guys ya. Masuk keluar. Salah. Nggak ada gue ngobrol sama lu. Nggak ada. Udah capek dong. Pusing gue baca ulang-ulang. Mana orangnya? Aneh. Mari kita mendengarkan pendongeng handal ya guys ya.
Nggak juga sih. Disuruh aja. Kalau nggak, ngapain gua ketemu sama ini orang? Nggak penting. Lo pegawai ITC. Kau tau pas nggak? 渋滞が解消されるのを待って早く家で食事をしたいと思っていただけなのに。アルジェンティが言ったのか。 Iya, tuh bocah yang bilang. あいつめ。 Emang jangan dipercaya. 実はあいつが俺を助けるときにこう言ったんだ。先に準備の女神イドリラ様の美貌は世界に並ぶものなしと認めることを誓ってください。 Jangan dipercaya emang dia. Emang nggak bisa dipercaya. 誓うのは構わないが先に俺を洞窟から出してくれないか。 Lu mau nikahin Aeon itu gimana ceritanya dah? そんな奴に付き合ってられるか。命の方が大事だから仕方なく。 Emang pikiran orang-orang itu di luar nurul ya gitu. Apalagi udah kejepit pas orang diselamatin. 世界に並ぶものなしと叫んだんだ。 Adrila nggak tuh? そうしたらドイリラではなくイドリラ様ですって訂正しやがった。 Sempet-sempetnya. 誰があんな言いにくい名前をつけたんだ。俺は普通の社員だし、 Ya pegawai 準備の愛用なんざ知るわけないだろう。 Si paling biasa. もちろん生き延びるためにもう一度繰り返したさ。準備の女神イドリラ様の美貌は世界に並ぶものなし。 Suara lu udah mirip kayak ya. Dia emang orangnya negatif. Negatif. Pasti temennya Usopp. わかるか。子供の頃は自分も主人公のような人生を送ると思ってた。特にかっこいい宇宙船のパイロットになって宇宙を探索したいと夢見ていたんだ。 Apa namanya? MC naif dulu, tapi sekarang 夢 gara-gara を udah 叶えるにはまず ya. 大金を稼げ。そのためには努力をしてカンパニーに入るんだ Semangat dia menghadapi と言って俺を realitanya. 丸め込みやがった。そう見えるか。スターピースカンパニーで働いて出張し洞窟で誓いの言葉を迫られたりする金持ちがいると思うか。その後俺はきらびやかなパイロットという夢を諦めカンパニーで安定した仕事をすることにしたんだ。 Ya hidup 多 gue 分 ini sih. それこそが脇役にふさわしい Gak 仕事 ngurus だ。 gue dah. そうだろう。しかしアルジェンティを見て金を稼ぎたいという思いが湧いてきたんだ。もしかすると Otak bisnis emang. これが俺の人生の転機なのかもしれない。あいつみたいなハンサムな騎士ならちょっと美化したイメージを作れば大受けするはずだろ。だから Tapi あいつ gara-gara に tuh そう anak 提案し suka た。 ngajak Bewan gue 準 males. 備を宣伝し Udah berubah 金 udah. を美の一環に変えるんだ。そうすれば短時間で宣伝できるし自分だけで布教するよりも効果的だって Gak な。 tahu kalau orang ketemu sama あ dia いつ mungkin はすごく teriak-teriak. 驚いて褒めちぎっていたよ。 Jadi idol K-pop ya, idol 列車を降り K-pop. たらすぐにマーケティング部に連絡を取ってあいつに適した仕事を見つけるぞ。あいつをカンパニーの商品のイメージキャラクターにするんだ。 Wah dijual. そして俺はマネージャーになる。あいつはアイドル路線と実力派路線のどっちに向いていると思う。 Dia nang nggak jelas nih. Lo ngomong apa sih? 俺は現実と向き合い受け入れ最後には Dong 誓ってみ ngandal せる。 guys. Seenggaknya mikir dulu gimana keluarnya. Ini malah mikir macam rencana あ masa んたらが depan. 早く渋滞を解決してくれるのを待ってるんだぞ。 Mikirin apa yang kita hadapin dulu, Bapak. Tahu. あんたってやつは Tadi siapa 本 yang 当に ngomong 聞 ya? く耳 Aduh, を持たないんだな。 telinga gue gatel-gatel. わかったよ。どうせ他に行くところもないしとりあえずあんたと。 Ye. Kenapa tuh si Pom-Pom? 今のはなんだ。 Tahu 誰の叫 teriak-teriaknya. び声だ。 Kayaknya ada yang nyuri sapu dia tuh biar dia bersih-bersih. Dosta. どうしたん Kalau ですか。 sialan, 僕は今を楽しんでいます。 lu masih nikmatin. Wah, emang aneh nih anak. そっちは大丈夫か。 Ya dikit lah. Gak ada kemajuan yang sangat signifikan ya. 奇妙な音がしたんじゃ。恐ろしい。お前にも聞こえたか。 Hah? 列車に関する俺の知識からすると、今のは Gak tahu, tadi gue ngobrol sama tuh 列車 otak から出 bisnis. た音ではないぞ。さっきの揺れで列車のどこかが破損してしまって思いもよらないものが Iya, kayaknya ada yang sesuatu yang masuk diam-diam tuh. Jangan-jangan hantu.
っているのか。客室車両のようじゃが車掌室のようでもあったぞ。 Jauh banget tuh 全くの tempatnya. 逆方向じゃ。 Tahu. それじゃあ自分の部屋に戻って調べて。 Maaf Maret, intervensi. Gua nggak ada kamar. 脅さないでよ。きっと科学的な説明ができる。 Gua kan nggak ada kamar. Terus gua periksa mana? 口を動かすより行動しようっと。 Oh ya udah semangat う deh. ちは部 Gua 屋 yang を調 nggak べてくれ punya よ。 kamar. 本当に問題が Oh 見 ya, つかったら ngomong aja kita. みんなに報告するね。 Ya みつ ya. きちゃんの言う通りさ。俺はとりあえず車掌室を見てくるぞ。 Kasih gua kamar kek biar gua bisa periksa. Nggak ada kamar gua periksa nih. Kenapa lu geleng ya? これは Wow, どうしてもう Maret 一人のう lagi. ちが Wih, ada Clara di itu dindingnya. Wah parah. うちはあんたの過去を知ってる。 Hah? あんたが見たいもの、触れたいもの、知りたいもの、 Kok bahas masa lalu Maret? あんたの故郷、家族、友人、感情、愛や憎しみを。 Wah nggak bisa dipercaya nih kembaran. Sekarang ada 2 Maret. う Menyeramkan ちは gak sih? 完全な美月なのか。 Wah harus bilang ke あ Danhe ん nih. たが完全に Maret 忘 ada 2れた guys. 記憶を持ってる。 Wah serem. あんた誰？どうしてうちにそっくりなの？ Kembaran lu dari dunia lain. どうして何も言わないの？怖い。 Kok lu punya baju bayi sih? みつきちゃん？みつきちゃん？ Maret kok lu punya baju bayi sih? Baju Natal, baju. Jangan-jangan buat pom-pom. Hah? 姫子、変なものを見たんだけど。 Sumpah nih kamar Maret lama-lama bikin gue geleng-geleng kepala dah. でも Senyumnya menyeramkan sekali ya. Udah mau matanya kosong lagi. みつきちゃん、みつきちゃん、応答して。部屋から出た？みつきちゃんに何かあったのか？ Nggak tahu. まずいわね。ねえ、ダンコと一緒に Gua? みつきちゃんを助けに行ってちょうだい。 Oke. 僕も一緒に参りましょう。ベリット、あなたも来てくださ Kenapa lu harus ikut? Gak guna sih lu. Lu nggak ada di tim gua. Dan yang juga sih. 分かったよ。万が一何か危険なことがあったら Udah malu ngajak orang yang nggak bisa bertarung lagi. Ora jelas. 活目して待とう。 虫 Apa tuh? だと Serangga. 醜悪 Anjir, kembaran Maret ternyata adalah serangga. Wah bisa jadi FTV nih. Kembaranku ada, かの ternyata 者を ada 倒さねば serangga. GG. Hah? Gue baru aja ngobrol sendiri, tiba-tiba udah bertanya. 大丈夫、問題はない。 Nggak asik, tiba-tiba anjir. たまには真面目に行こう。うちのとっておきをくらえ。こちら側が優勢です。まだ立ち上がりますか？即戦即決で行こう。ルールは破るためにある。逃がさない。殴ったね。敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。 Membelah diri aja kalian. いい度胸だね。 うちなかなかやるじゃん。支援開始いたします。おや？始めようか。いや。
は真面目に行こう。うちのとっておきを食らえ。 So asik kamu ya kalian. Yang ganti-gantian. お別れの時だ。うちなかなかやるじゃん。敵ターゲットを確認。敵データ収集か捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。 Ayo pela L5 nih bos. Jangan bilang kesel. 逃がさない。痛くも痒くもない。殴ったね。いい度胸だね。天使を授けん。ありがとう。忍者再臨。 Mati. 支援開始いたし、まだ立ち上がりますか。 Kaget gue kira nggak mati. びっくりした。長いこと行方不明になってた双子の Iya 妹 sih が itu 現れ mirip. たのかと Untung 思 aja った dia よ。 nggak まさ petakilan か kayak 虫 lu. だったなんて。 Kalau ada dua Maret sih ya. 中に遭遇すると Gue は nggak bisa 思いません bayangin でした。 sih serame apa ini kereta. Ya. Hah? 以前アルジェンティが洞窟で俺を見つけた時にこの虫の群れがしつこく追いかけて噛みついてきたんだ。 Wah pengikut lu itu fix. ほぼ全て駆逐したと思っていたのですが、現在の状況から考えると新地中はまだ僕たちを追いかけているようですね。 Wah namanya aneh. まさか Namanya aneh banget. メリット、あなたの体に虫が好むフェロモンが Feromon apaan い anjir? るのでは。は？なんだ？フェロモン？ Feromon apaan? 知らないぞ。 Hormon. アーカイブで新地中の資料を読んだことがある。その虫は羽を動かし繊維状の粉末を落とすんだ。それを吸い込んだものは幻覚を見る。 Maret lu pernah deket-deket sama si Velit? 美月が部屋の中でもう一人の自分を見たのはおそらくその鱗粉を吸い込んだからだろう。 Oh maybe. という Ya ことは、 kali. あれは本当にただの幻覚だったんだ。なんだかちょっとがっかり。 Mungkin karena lu pengen tahu masa lalu lu 待 kali. って。でも幻覚って普通に考えたらありえなくない？幻覚ならどうしてうちは自分の姿を見たの？ Patut dipertanyakan. どうした？その虫が何かおかしなことをしたのか？あいつうちの過去を知ってるって言って消えたの。それだけでは何の結論も出せないな。それよりも俺は列車に多数の新地中が入り込んでいることの方が心配だ。この類の生物は潜伏能力が極めて高く、 Gede-gede kayak gitu tapi lincah anjir あ aneh. ちこちを動き回っているかもしれない。何としても繁殖を防ぐ必要がある。さもないと。たくさんのうちが列車の中をうろうろ Apalagi gua Maret, apalagi gua juga nggak mau 一人 ngeliat だけで banyak もす Maret. ごく大変なのに。 Ngebayangin gak mau. 自分のことをよく分かっているんだな。 Aku juga mengerti maksudmu dan Heng. Aku juga gak mau kayak gitu. Ngeliat banyak Maret kayaknya gue bakalan pusing sendiri deh. あと少し。 Ngeliat banyak Maret. Anjir, gak bisa bayangin cow. Halo, Mak. 虫の痕跡ばかりだ。一部の虫の卵には孵化の兆しもあ Telur る。 apaan? Telur まだ kumbang. 幼虫になる前の段階だけど、あいつらの成長速度 Kok lu tahu sih ada telur di sini? Mereka lagi berkembang biak kah? Lu dia kira ini rumah どう mereka. やら Wah 時 parah. 間との勝負になりそうだ。列車の中を探し回ってみよう。 Oke. Bapak, kamu itu udah jadi itu kah? Kumbang? Oh,
Oh, belum jadi. おや何 Bukan をしている bukan ん jadi だ kumbang tapinya, malah jadi tua. Maaf, maaf Bapak. Iya, maaf Bapak. Sekarang siapa lagi? Kamu tidak. Kamu tidak. Oh, Pom-pom. Lu jadi kumbang. Hah, ekor? Emang dia punya ekor? Aromanya. Lu nyium. Ya ampun, MC kamu ini aneh ya. Oh, ini namanya apa ya? Pemutar lagu. Hah, telur bisa nyanyi. Telur. Oh, ada telur di sekitaran sini. Berarti bukan di benda hidup, di benda mati toh. Wah, telur lagi. Ya nggak mungkin sih. Udah nih, gue laporan dulu. Udah. まだ幼虫になる前の段階だけど、あいつらの成長速度は私たちが考えてる以上に速そうね。 Udah gue matiin kok, walaupun cuma 2 doang. Giginya tinggal 2. 進み具合はどうだ Dikit doang Bapak. Jadi pada ngobrolin apa nih? Saya juga ikut dong. まだ虫の卵があったなんてああ本当に虫の群れが列車内で繁殖してる Coba lepas sepatu lu, buang habis tuh. 靴の中にはいないよな Buang sepatu lu, buang. 今は急いでもっと効果的な方法を考える必要があるようじゃ。 Ya udah, pikir aja sana. Gue malas そう mikir. じゃな。俺たちも自分の仕事をせんとな、ペリット。 Betul. 俺は誰だ俺は何をすればいいんだ Kamu nanya mau 自分の harus 頭 ngapain? で方法を考えるんじゃ。 Tahu otak lu dipakai, punya otak sebagai manusia, 非 masa 常事態 kalah の対応 sama 策を hewan? 用意していないのかそういえば思い出したぞ。前もって用意しておったものがある。 Apa tuh? 今必要なのは Hah? これが役に立つ Mesin かもしれん。 pembersih. Jadi kita ujung-ujungnya 可 tetap 動式列 bersih-bersih. 車清掃機じゃ。本当は今回の大掃除で列車の屋根を磨くために用意していた道具なんじゃが、 Jadi ujung-ujungnya kita 単 tetap 細用 bersih-bersih カメ gitu. ラが取り付けられていて、見える範囲もとても広い。遠隔操作で上空に浮かべれば視野内のあらゆるものを観察できる。 Oh gitu. 重要なのは隅々まで見られるという点じゃ。掃除に使う予定じゃったが、こうなっては仕方あるまい。 Ya terserah. 試してみる価値があると思うなら俺が遠隔操作してやろう。お前はよく見ててくれ。ついでには隅をきれいにしておこう。よし、可動式列車清掃機のお出ましじゃ。どこから調べたい？ Oh jadi gue yang merhatiin, lu ngituin kameranya. Oke. Kita liatin yang aneh sama yang asli yang salah. Kayaknya nggak ada sih. Iya, kasihannya sopanya pasti berat gitu menanggung kita para beban di sini. しろ。今はそんなことに心を奪われている場合ではないぞ。 Aduh, 他の場所を biasa. 調べに行かねばな。 Iya, maaf. Pikiran suka kemana-mana biasanya. Nggak akan ada hantu yang lewat keluar kan gitu ya. Kan biasanya tuh banyak tuh. Ada cerita-cerita hantu tentang di kolong. Terus tiba ここには特に変わった点はなさそうじゃな。 Pom-pom lu kenapa selalu ganggu gue tentang imajinasi gue sih? Iya tuh. Ganggu mulu. Imajinasi gue rasanya lagi diacak adul. Oh, ini yang dibilangin sama si bocah jamet itu katanya. Keindahan. Tanaman ini begitu indah. Apa sih? Lupa gue. Nggak tahu, ini kita sudah dihasut ini kayaknya. Udah terjangkit. Apa sih namanya? Tanah itu bubuk coklat. Hah?
Bentar. Pikiran MC lebih aneh daripada gua. Pikiran MC lebih aneh daripada な gua. いようじゃな。どうやら可動式列車清掃機を遠隔操作してもっと遠くの車両まで見ないといけないようじゃ。 Boleh tuh ngeliat gerbang 余計 kondektur なこと atau を考 enggak? えるでない。 Iya, 隅々にまで目を凝らすのじゃ。 kurang minum nih lagi Boleh nggak puasa. sosaしてみようか? Ya maaf. この製品はいろいろな宇宙船に売り込むのに適している気がする。 Ini bukan saatnya buat itu bajingan. Anda ini gimana sih? さて、 Yang penting lu mau selamat atau enggak? よし、続けるぞ。 Ini aku masih tetap mikirin tentang bisnis ya ujung-ujungnya. Wih, kamar Maret banyak amat tuh. Bonekanya ada di mana-mana. Itu bukannya tentang apa itu bonekanya pom-pom ya? Hah? Iya. Oi yang bambu oi. Hah? Oh, buat jamet ini lihat. Lu ngapain aja di kamar Danheng? Udah berduaan lagi sama itu, sama Kumbang. Wah, kalian ini mencurigakan. Serius lu ngapain berdua? Babu. いつもは可愛らしいという言葉で表現されているのでしょうが、 Kenapa ada babu? Perasaan tadi 困惑しているのでは。 tadi Kumbang kan? 僕を信じてください。 Imut. あなたの内面にはそんな言葉では表現できないほどの深みがありま Gue す。 nyebutin babu. Kapan? ぽよぽよのあなた、その名は魅力。あまたの Oh 言 bener 葉 aja. など不要です。 Oh, Kumbangnya nyampe あなた jadi のような生命 babu. 体に出会えて、 Wah, 僕は感激 dihipnotis してい nih ま orang. す。しかし、それによって僕が自身の精神の Halusinasi 修 dia 行 aneh を banget 放 ya 棄するよう tentang なこと babu. は絶対にありません。今回の危機を解決できなければ、騎士の名誉のために死を受け入れるでしょう。何あいつどうして虫との会話に Dia bisa 没頭しちゃ bahasa ってるの？ serangga. Karena apa? Karena dia 彼 sejenis. も幻覚を見ているんだろう。 Hah? あいつにももう一人の自分が見えてるの？ Kayaknya enggak deh. いや、あの様子から察するに知らない人物と話しているようだ。 Dia malah suka sama kehadiran langsung itu. 早くあいつを助けてあげよう。 Aneh anjir. Kalau emang gue ceritain harusnya baru pertama kali gue ceritain. Tapi kenapa dia bisa langsung ngebayangin ya? Emang aneh aja tuh orang. Halo, aduh kalian berduaan aja di dalam kamar. Wah, parah nih. Berdua ngapain nih? Hei kalian, aku datang untuk meruqyah kalian. Yo, auzubillah. この人救いようがないね。 Emang nggak ketolong Maret. このままでは危険だ。行くぞ。 Nggak ada bahaya besar atau dah yang. Sumpah gue ngapain sih? Ngapain kita nyelamatin dia? たまには真面目にうちのとっておきをくらえ。敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。ルールは破るためにある。殴ったね。 Membelah diri aja terus ya. Iya. Aku muak. Aku muak. 敵ターゲットを確認。まだ立ち上がりますか？ Murka. Dia murka. 殴ったね。 Boom. 天使を授け。ありがとう。いた。逃がさない。 Itayo. Aku seperti itu. いい度胸だね。たまには真面目に愚痴
ちのとっておきを食らえ。 Lah, scroll aja nih. うちなかなかやるじゃん。支援開始いたします。始め。敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。殴ったね。 Ih, so asik sebenarnya. 逃がさない。うちなかなかやるじゃん。おや、 Udah. 即戦即決でいこう。厄介を避けん。助かった。ルールは破るためにある。殴ったね。逃がさない。 Kenapa dia punya masalah dan itu? 敵データ収集完捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。いや、たまには真面目にうちのとっておきを食らえ。 お別れの時だ。亡者再臨。うちなかなかやるじゃん。 Quality of life. 敵ターゲットを確認。まだ立ち上がりますか。 Meledak kalau semua bersama. Nice. GG. 本当に申し訳ありません。このような Katanya 美しい生物は kuat, kok tertipu sama makhluk begituan? やつは見た目以上に Ya 狡 mikir 猾 lah で pakai otak, 恐ろしく ngapain ada kayak gituan di 醜 sini? 悪です。新実中を目にした時にこいつが話していた見たことのない美し Kau いもの aneh にな loh. ったと言っていた。 Padahal gue cuma nyebutin doang berarti ya. その通 Tapi り gue で gak す。 kasih gambarnya. 僕が Udah. この目に映 Jangan-jangan gue したい pernah もの moto であり、 pakai HP 彼女 gue. が話していた体験と同じでした。 Salah. そうか。 Lagi pula kenapa 美 gue 月 bisa が見た akrab itu ya sama 過 dia? 去の自分を知っていると言っていたやつと合わせて考えてみると、 Aneh banget. 鱗粉が見 Memang せる seperti yang 幻 bisa 覚は diharapkan dari Dunham. 本人の主観的な経験や長期にわたる Langsung bisa 思いを nebak 元 gitu. にして個人 GG. の欲求のようなものを映し出していると推測できる。アルジェンティにはウーウーボも美の化身に見えてたんだ。 Seperti begitu. でもそれに比べてうちが見た幻覚は自分の過去を見つけること、そんなに興味ないと思うんだけどな。 Mungkin keinginan terdalam lu も kali っと itu. 他にやりたいことがあるのに。いや、それはとても純粋な願望かつ非常に貴重なものだろう。虫のような醜悪な脅威が放った死に際のメッセージですから参考にできるかは分かりません。しかし虫の死に際の言葉は真実であるとも言います。 Biasalah. ということはあの虫が死ぬ前にメッセージを伝えてきたのか。 Dia ngomong apa? Kok lu bisa ngerti sih? 言葉は Dia ngomong apa? 表面的な勝利を祝うがいい。お前たちは最後まで Lalu pertanyaan gue cuma satu, Babang Jamet. Kok lu bisa ngerti bahasa 虫の言葉を聞き取れたのかは置いておくとして、 Oke, gue diem. そのメッセージは待て、手がかりが見つかったようだ。 Kenapa tuh? ア Ada ーカ apa? イブの初回中期を見ていたとき、記述の中にしか存在しない虫に関する記事を読んだことがある。実際の研究サンプルはなく、著者はひとまず巨大新実虫と名付けていた。 Giant Sting? そ Sting の類 gede の gitu. 虫は成長すると巨大になることもできる。 Tah, スペー Starnock. スデストロイヤーを丸飲み Starnock できるほどに itu kayak kapal gak 合理 sih? 的に疑えば Bentar, Starnock bukannya kapal yang dipesenin sama そういった巨 Asta 大 ya? な虫を指してい Oh る。 iya, 俺たちは gue inget sekarang. なるほど。 Bentar,
kapal gua kan gede banget ya kata Asta, berarti kumbangnya lebih gede daripada kapal itu. Gila, gua nggak bisa bayangin lagi. それが俺の推測だ。 Gua nggak bisa bayangin lagi itu kumbang segede apa, Cuk. でしたら Kita gimana bunuhnya? 僕とベリットの開口も説明がつきますね。 どういう Ya ampun. また何か発見したの？ベリットは皆さんに話しました Jangan が、 sampai 僕たちが開口した時 kapal yang dipesenin Asta itu ketemu sama di kumbang. Kalau nggak 彼は dimakan. 閉じ込められていて抜け出せなくなっていたのです。 Ah ya. 思い返してみれば、あの時の洞窟からは何かを飲み込んだり、ゆっくり Gerakan lain 声 nggak の tuh? 音 Tapi が聞こ bentar. えていました。 Kok ada kumbang kecil sih di sini? Berarti jangan-jangan kumbang gede itu makan anaknya sendiri. 列車の軌道が交差した。 Wah, teori macam という apa ことは lagi nih, つま guys? り、俺たちが Oh, 遭遇 atau した jangan-jangan の kita は lagi 同 di じ dalam 巨大新 perutnya. 地中なのかもしれないな。 Yang lagi hamil. Oh, mungkin. Nah, itu lebih masuk akal sih. Walaupun lebih aneh. どうやらもう確かめる必要はなさそうだ。 Maret, jangan teriak-teriak, Maret. 行こう。ベル Berisik. トさんと対策を練るんだ。 Hah? Oke. あと少し。黙ってる。あんたたち何 Ah, か言ったら？ここで皆さんと出会えて、このアルジェンティ死んでも悔い sumpah はあ anak りません。 benar-benar nggak bisa meredakan suasana や ya. めよう。やっぱり静かな方がいいよ。 Langsung tuh itu. Langsung apa namanya? Trauma dia ngomong sama si Argenti. Lu baru ngomong pertama kali sama Argenti kayak gitu. Nah, gue udah berkali-kali ngobrol sama dia. Udah males banget. Nah, gue gak bisa ngobrol sama mereka. Yeah. Gak bisa juga. Iya juga gak bisa. Oh ya, Onesa ngeliatin gue bisa gitu ya. Ayo, Tuan Yang. Hujan kah? 調査に進展はあったか。 Wih, mau hujan. 俺が状況を Wah, 説 akhirnya 明しよう。 hujan. Gue gak kepanasan lagi. Apa? Oh iya, ceritakan. Gue bukannya ceritanya capek. Ya, lu aja. そうだったのか。本当に列車が飲み込まれてしまったなら、 Ya, 一時的に列車のエンジンを過負荷状態にし、虫の胃に突っ込んで超高速で巨大新地中の体から飛び出すという momen yang bagus. Tapi kita kenapa nggak kayak pakai teleportasi aja? Iya tuh, warp namanya, warp jam. 跳躍には多くの準備が必要になる。途中で虫の群れの注意を引いてしまう可能性が高い。 Oh, この方 iya 法 sih. は確かにリスクを伴う。エンジンが自然発火する可能性もあるが、他にいい策はない。ですが、最善の策とも思えません。 Kenapa lagi kan pengen selamat nggak sih? 失敗しちゃうかもしれないの？ Ya mungkin kemungkinannya 50/50 lah, Maret. 列車の外壁が胃液の中で溶けているかもしれない。最も巨大で醜悪な輩は列 Ya 車 iya の sih. 外にいた Kita よう baru です。 keluar mulut nih. Kita langsung ngeliat sosok dia yang gede. Wah, うちの部屋のクマ nggak bisa bayangin. 平気で溶けちゃうの？ Hah? Sempat-sempatnya lu mikirin boneka lu, anjir. 心配する Kalau kita yang meleleh gimana? 姫子と一緒にエンジンの状況を点検する時間さえあれば問題ないからな。落ち着いて待っててくれ。 Ya udah ya, oke. どんな危機があろうと一緒に立ち向かう。 Ya. Hadapi bersama-sama. Karena apa? Kekuatan bersama-sama. なられましたか。 Menyadari apa? 皆さんが消極的になってきたようです。 Emang kenapa? Lu minta gue nyemangatin mereka? Haha. Emang gue semangat itu ya? Semangat sekali saya. 大丈夫だ。どんな危機があろうと一緒に立ち向かう。 Iya sih. Apalagi kita lagi terjebak di situasi yang sama. 美月も心配している。それも当然だな。悪いがみんなをなだめてくれないか。 Hah? Oh, 列車 gua? は
開拓の過程でさまざまな困難に遭遇するもの。今回だけじゃなく予測できる将来にも同じようなことがたくさん起こるに違いないわ。 Iya, 私たちは開拓をやめない。 namanya juga kita seorang petualang. Kalau berhenti juga kita mau ngapain? 私たちは困難に立ち向かわなければならない。 Betul, betul. そしてその過程で経験を重ね成 Yo, 長する。 semangat buat kita yo. Kalian jangan bergosip mulu, gue juga ikutan. 列車が溶けてる。 Iya, nggak semuanya sih Maret. ことがあるか。まさか二度も洞窟で追い込まれるなんて。 Iya, mungkin gara-gara nasib lu itu sial banget. Makanya besok-besok itu 新実中のイカラ kasih nama lu jadi laki. 俺は列車に一つでも傷をつけたくない。 Ya kita juga semuanya nggak mau, みんな pom-pom. 落ち着いて。皆さんご心配なく。 Enggak, lu nggak meredakan suasana. 鉢植えと最 Tuh 後の kan, 別れの挨 udah 拶を gue 交わし bilang まし enak た。 nggak meredakan suasana sama 皆 sekali. さんとの開口と同様に Kenapa harus 列 makhluk? 車の多くの Oh iya, 命と共 pom-pom に kan なる juga ことがで dihitung. きました。皆さんと準備の道について Sumpah anak bener-bener nggak bisa meredakan しても後悔 suasana はあ ya. りません。この人ずっと鉢植えを抱えてる。 Iya, この短時間で鉢植えと深い jangan nanya gua Maret. うちも部屋のぬいぐるみが心配だけどさ。列車は Ya み lu んなの juga 家じゃ aneh ろ。 sih. 何があろうと Gue juga lebih aneh 立ち sih. 向かうんじゃ。 Ngomong sama HP, Cok. Lihat. お前も戻ってきた Enggak, gue ngomong sama diri sendiri sih. ただちょっとタイミングが悪かったな。 Betul. 初めてあんたらと会ったのに別れを告げることに Iya, なるかもしれ pertemuan ないと kita yang pertama dan merupakan yang terakhir. やれや Nggak ada harapan ya. もう何もできないようだし、俺は最後の時間をあんたらが話す。列車のエピソードを聞くことに使うよ。 Ceritanya panjang, バ Cok. カなことを言うな。何がお別れじゃ。ジョが今になって列車に情が湧いたようで、 Kok tujuh? 俺も嬉しい Pom, よ。 kenapa lu ujung-ujungin どの cerita, 話か Pom ら Pom? 始めるかは考えさせてくれ。 Ya, terserah lah. いれば情も湧くだろう。だが、 Lah, ちょっと待ってくれ。 Pom Pom kenapa tiba-tiba muncul awan di atas kepala lu, こ Pom の Pom? 列車も最後の我あがき Hujan lagi sama kayak di sini. メリット。僕はあなたを目的地まで送り届けます。騎士は約束を守られる。 Betul. Ajak dia pulang, gue nggak mau nganterin dia pulang. 俺を感動させられるなんて思うなよ。俺は冷たい人間だって有名なんだ。 Udah ditempa ya. 元気を出して。こんな時こそ信頼し合わなきゃ。 Betul, semangat, semangat. そんなことないよ。こんな些細なトラブルきっと解決できるって。 Semangat, semangat ya, semangat. エンジンの電源が終わった。跳躍装置は今すぐ起動することはできないが、一時的な加速は試しても大丈夫だ。強い反対意見がなければ準備を始めるが。ベルトさ Siap. ん、少しお待ちください。 Apa nih lagi nih? 申し訳ありません。急にひらめきまして。もしかしたら危機を解決する Hah? Oh, gua のに lagi? 役立つかもしれません。 Apa nih? 列車の準 Lu 備を suka している banget dia 間、 bicara sama gua. 彼女と Kita nggak sedekat itu anjir. Pertama kali kita bertemu aja langsung ngajak dewan lu. Nggak ada. この後に及んで堂々と言えないの？ Nggak tahu nih, aneh banget こ emang. のアイデアは皆さんの前で言えば即座に反対されてしまうでしょう。しかし騎士 Masalahnya kenapa sama gua? Kenapa nggak sama と Danheng? してでも列車の問題を解決したいのです。 Danheng lebih bijak loh daripada gua. そんな覚悟をしてたの？どうやら考えがあるようだな。準備の騎士の伝統はよくわからないが、なのかそう慌てるな。 Ya wes dah. ありがとうございます。 Ngobrolin apa? Waduh, nge-lag tuh HP gua. 実に予想外の状況だ。俺 Iya. ですら考え Gue juga nggak bisa menduga kalau ini susah banget sampai sekarang. Sampai gua harus naik level berapa kali dah. 大丈夫だ。どんな危機があろうと。列車の外壁が胃液の中で溶けているかもしれないなんて。 Ya, gue juga nggak bisa bayangin sih. Lu pasti memperbaiki ini kereta capek-capek ya? Iya.
daripada ngobrol sama dia dulu. Yang gue ngobrol sama Maret dulu. 個人の要 Malah 求 kontak dia. そんなものはないぞ。毎日仕事が忙しくてあったとしても忘れてしまった。カンパニーのおかげで幻覚に対する免疫ができたのかもな。列車が虫に飲み込まれちゃったの？ Enggak. Kalau nggak salah abis ini ajak Baiwan ya. Aduh. Pertarungan terakhir, ntar dulu. Hah? Kita nggak bertarung dulu. Gue kira tuh dia bertarung. Yang mana sih bagian bertarung, gue lupa soalnya. Hah? Jadi strateginya menusuk perutnya dengan tombak. Bentar, kan hewannya gede banget nih. Kita bayangin aja gede banget. Lu gimana mau nusuk perut dia dengan tombak yang bahkan biasanya itu lebih kecil daripada lu? Lu mau sendirian aja? Wah. Ah, otaknya udah mulai, guys. Udah mulai rada-rada. Udah mulai berhalusinasi kalau dia itu MC. Kita MC-nya di sini. Duh, gue bilang nih, anak pikirannya rada-rada. その感覚が一体どこから来ているのか僕は理解できていませんでした。しかし騎士である僕の務めは美を秘めている種子を守り、その前に立ちあらゆるものを跳ねの、そして今 Maaf, 請求列車が gue cuma pengen lihat baterai gue. ここは僕に帰りたいという思いを与えてくれた。そう、 Makanya punya temen. 家のようなぬくもりがある Gak ので punya す。 teman sih, lu kebanyakan それは皆さ mengembara. んの間に強い絆があるか Kalau らでしょう。 misalnya mengembara, ajak-ajak yang lain kayak, gue mau berpetualang, kalian mau ikut juga nggak gitu. 目先の快楽に溺れ、 Kebanyakan jomblo そ sih, れを自 cari 身 pasangan の身 sana. を守る盾にすることなどできません。 Nyebar-nyebarin apa namanya そうした美の種子を filosofi 守り、 mulu. 純粋で輝かしい花を咲かせ、それによって神に信仰心を証明したいと何度も願ってきました。それはアルジェンティという名の旅の中で生まれる必然なのです。それは僕たちの信仰であり、運命が求めるものでもあります。それを Jawab dulu kek, Idrilanya iya atau enggak? 意識を失った時、幾度となく神の足跡を目にしました。それは足元から広がり、 Bentar, bukannya Aeon itu gede banget ya? 理性は違うと言っていますが、僕はそうであればいいと願っています。あの過去の幻覚の中で僕は走り続けました。ぬかるみの道では涙よりも神が残した足跡の方が悲しみを感じさせました。そしていつもあと少しのところでそのお姿を見られないのです。 Jadi lu berjuang untuk melindungi Beauty apa berjuang demi melihat dia? それが僕の本心です。 Oh. 倒れ、立ち上がり、再び倒れ、再び立ち上がる。無数の試練に繰り返し挑み、生死の境をさまようのは、ただ僕たちがより準備の旅路に近づくためなのです。それが準備の騎士である僕の誓い。 Oke,
Jadi intinya kenapa lu mau bicara sama gua? 僕たちの戦いはまだ途中です。武を尊ぶ者は言葉を得意としません。 Jadi lu mau まだ ngapain? お伝えしていないことが半分 Mau 残っています。 nulis. Nyampein kata lu nggak bisa ke 言葉 perkata-kata, が nulis aja 多 kalau nggak. く申し訳ありません。本当に気持ちを表現するのが苦手でして。 Mendukung. 最 Lu 初の話 mati. 題に戻りましょう。 Kayaknya nggak dulu deh. Nanti yang ada gue malah dimarah-marahin sama yang lain karena gue 賛同 ngedukung して lu く buat ださいま mati. せんか。 Nggak deh. Gue udah capek-capek nyelamatin banyak orang. どうし Dan てですか。 lu di depan gue pengen mati. Masa gue biarin? Tahu. Lu pengen mati di depan gua itu nggak mungkin. Gua di sini sebagai pahlawan yang nyelamatin banyak orang. Dan gua ngeliat lu satu-satunya orang yang pengen mati. Nggak mungkin anjir. Walaupun babang jamet lu ngajak gua bawan ngeselin ya. これまで僕は Walaupun gua benci さ sama まざま lu. な旅人 Tapi と lu mau 戦 mati って begitu きまし aja た。 kan nggak mungkin. 政治 Titel や pahlawan 芸術 gua 的な lama-lama 挑発は kebanting. 何度も経験してきましたが、自身と同じような純粋な心を持つ者にはほとんど出会いませんでした。しかし Mana kata manis-manisnya banyak 僕 banget ya. はもう決めたのです。これは準備の Wah 基 dibilangin 地として進 batunya. むべき Anjidor ini fix. この場違いな行動をお許しください。知り合ったばかりですが、互いに戦いで絆を深められました。 Mengakhirinya 最 gimana? 後までやり遂げられなかったことだけが残念です。 Nggak gue maafin sih ketidaksopanannya. Lu banyak banget tidak sopan 別れる sama 前に gue. この後悔を消し去りたい。 Nggak, kita belum sahabatan. 僕はランスでこの意志を証明し、武を尊ぶ礼儀で自身の名誉を守ります。勝敗に関わらず結末を受け入れ、 Menang atau kalah. そして Lu jadi beneran あ pengen なた lompat に keluar 別 nih. れを告げる。 Tapi kita belum lakuin warp jam. Hah, kita bertarung. Oh, sekarang kah? Gue lupa soalnya. 友よ、準備の勲章、あなたと Gue tiba-tiba udah bertarung aja. とても光栄です。気を緩めてはいけない。 Harus banget tuh. うちがいるんだから負けないよ。まだ立ち上がりますか。始めようか。 Gue lupa lagi tadi pakai pasifnya sih itu. 全力を出してください。逃がさない。殴ったね。敵データ収集完了。捕獲マーク起動。ここからは愉快な反撃の時間です。僕の解釈に身を委ねるといい。厄介よ、叫ん。支援感謝します。動かないでね。今祝福してあげるから。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。 Bentar, ini kok lama ya? Rasanya ini udah speed 2 kali nih. Belum kah? Oh iya belum, pantesan lama anjir. 生死を授けん。助かった。償いたまえ。忠誠をした面倒なことに。王者再臨。バカしい。栄誉を見届けよ。 Mulai tuh gue liat-liat tuh. Mulai tuh. まだ立ち上がりますか。始めようか。ルールは破るためにある。戦前の礼を感謝した。殴ったね。俺も知る。 Yo yo main cepet yo. うちの出番。敵ターゲットまずは真面目に行こう。うちのと
まだ立ち上がりますか？即戦即決でいこう。準備の勲章。逃がさない。敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。 Pintar お別 sekali. れの時だ。うちの出番。敵ターゲットをたまには真面目に行こう。うちのとっておきを食らえ。始めようか。ルールは破るためにある。始めましょう。全力で来い。食材の時だ。ついてないね。もうじゃ再臨。これも死。まだ立ち上がりますか？これも死。いや、逃がさない。残念。いい度胸だね。天使を授けん。助かった。償いたまえ。うちの出番。支援たまには真面目に行く。うちのとっておきを食らえ。栄誉を見届けよ。敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。逃がさない。即戦即決で Kamu いこう。 so asyik. お別れの時だ。戦前の礼を。殴ったね。ついてないね。まだ立ち上がりますか？小賢しい。逃がさない。ルールは破るためにある。食材の時だ。始めようか。 Jadi 1% lagi tanggung on. 準備の勲章。始めましょう。いい度胸だね。 Ini. たまには真面目にうちのとっておきを食らえ。まだ立ち上がりますか？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。ことに全力で来い。厄介を避け。助かった。逃がさない。もうじゃ再臨。お別れの時だ。戦前の礼を。全力で来い。ルールは破るためにある。殴ったね。敵ターゲットを確認。小賢しい。Apa ya?
Ini apa ini? Ya entar dulu, gue lagi mikir. Nanti kalau si Maret mati, gue bingung nih. Ini orang kesal aja anjir. Pakai nanya, gue mikir pakai apa? Nanti gue mikir salah lagi anjir. Gue nggak mau ngulang ya. Itu intinya. Kenapa gue bentar lagi bunyi nih. Nice. Dia mati. Oh enggak. Ya kepencet. Eleh, udah. Apa? Nice. Mantap guys. Ini dia maksud gua guys. Aduh, dari kemarin ini nggak menang-menangin dari tadi. Aduh, mantap guys. Wah, akhirnya. Allah, terima kasih. Aku nggak perlu ngulang ini lagi kan. Bodoh amat gua. Nggak peduli gua sama Bewan sama lu. Yang penting gua menang. Aduh, nangis darah ya gue bisa. Aduh. Akhirnya bisa guys. Aduh. Akhirnya gue bisa melewati misi ini dengan tenang. Aduh. Gue lagi, ya udah deh, terserah. Gue udah capek banget sama lu. Hai, 約束いたしましょう。僕は無鉄砲な人間ではありません。
Wah, 万全の準備をして benar-benar タイ orang ミン yang グを luar 見計ら biasa って sekali Anda 脱 ya. 出します。 Kayak inginan, bukan atau apa. 僕が列車に来たのは危機を解決しようとしている皆さんを助けるためです。使命を果たせば金 Ya sebaiknya sih gue lebih kayak nggak mau ketemu lagi こん sih な sama にも lo. 広大ですが Gue nggak mau また diajak どこ dewan かで lagi. お会いできるか Jadi もしれ kayaknya ませ nggak ん dulu deh. Punten nggak mau gue. ああ素晴らしい。準備の騎士の使命を果たした後は次に守るべき場所を探しに Lah 行きま terus す。 itu si Pelit gimana? Katanya lu pengen nganterin dia. Gue sih gak mau ya. 必勝の決意と栄誉を背負っています。僕の体は無数の鍛錬で鍛えられていますので Jangan-jangan di balik Zira Halu ini sebenarnya banyak bekas こん luka. なにも短い偶然の開口でしたが列車の乗員の皆さんとお知り合いになることができました。皆さんの心はとても美しい。 Iya sih, semenjak ada lu juga gue jadi tak paham dengan betapa pentingnya Trash, LC dan lainnya. Makasih. Walaupun ya gue agak benci juga sama lu. こんなにも短い偶然の開口でしたが列車の乗員の皆さんとお知り合いになることができました。皆さんの心はとても美しい。 アルゼンティが一人で行くの Ya, かダメじゃん。いくらなんでも危険すぎる。 gak tahu deh mah. Batu. 個人の欲求？毎日仕事が忙しくてあったとしても忘れてしまった。 Ya iya sih. カンパニーのおかげで幻覚に対する免疫ができたのかもな。 Nyata ada untungnya juga kita. アルゼンティは一人で列車から降りて巨大新実虫と戦おうとしてるの？ Otoknya tuh. Kasih tahu dia tuh palanya batu bener. それが守り抜こうとしている彼の務めなのか。 Terus gimana? 列車の外壁が胃液の中で溶けている。 Wah Tuan Yang. アルジェンティとの話し合いはどうだった？ Iya. そうだったか。そういった考えを持つことに驚きはない。正直に言えば若い頃の自分を見ているようで当時を思い出してしまう Ya が udah pasti gue gak setuju 理 juga 性的 sih. に考えれば Tapi dia そんなや terlalu り方は kayak 認 bro, められない kayak apa 君 namanya? はどう思う？ Dikiranya dia itu MC gitu ya. これは本質的に彼の準備に対する理解と執着を君が Gak 認める paham かど gue うか sama の問題だ。 pemikiran dia. Level pengorbanan dia itu 俺たちは emang udah 個人 another が持つ level. 本心への執着を変えることはできない。さっき昼寝をしていたら夢の中で窓の外にいるもう一人の自分を見たんだ。アルジェンティのプライスレス号を操縦して空を飛んでいた。 Masa? 俺はどうしたんだ。普段なら夢なんて見ないのに夢の中でアルジェンティの宇宙船を盗んだ俺は自分に向かって早くアルジェンティを探しに行けと言っていた。俺は他人には一切興味はないがこの奇妙な夢はすごく気になる。それでアルジェンティのやつは一体何を企んでいるんだ。 Pro korban. なんだってあんなに大きな虫を相手に一人だけで挑もうっていうのか。Betul. あいつ死んでも後悔はないとか鉢植えに別れを告げたとか言っていたが冗談じゃなかったのか。 Ya tentu aja enggak. まさか本気だったとは。あんたもしかして認めたりしてないよな。 Tapi dianya batu. そんなの自殺行為だろ。そんな理由であいつは一体何に固執してるんだ。 Ya kan? 別に気にしているわけじゃないがあいつが死んだら俺の人生の転換点はどう Udah なって jangan しまうんだ。 sendiri, kebanyakan sendiri. まあいい。 Ya 俺は kan? 確かに奴のことを心 Jujur 配して itu いる lebih ぞ。 baik. あの頑固者めあいつにとっては命より信仰の方が大事なのか。 Biasalah pemikirannya mah aneh. ダメだあいつに文句を言ってやる。 Telat, dia udah pergi.
Kayak udah pergi deh, belum kah? Oh belum pergi. Gue kira udah pergi lu Bobong Jamet. 列車から飛び降りた後、僕はランスで巨大新地中の遺壁を突き刺し、激しい痙攣を引き起こします。 Jadi そ beneran の nih. 隙に Padahal tadi 牛の体内から列車が飛び出せるといいのですが、ベリット、わざわざ来たのは何か言いたいことがあるからですか？ ayo そんなの無謀 ceritakan. すぎるだろ。自分から危険な目に遭いに行くだけだ。どうしても騎士の務めを果たさないといけないのか。他の方法は Waduh. ような凡人には Mulai kah pertemanan di antara 理 kalian 解で berdua きな ini? い。僕のことを心配してくださってるのですか？あなたも自分の魂の高貴さに気づいていないようです。僕とは異なる表現ですが、独自の魅力がありますね。僕は自身の誓いを守り、あなたを目的地まで送り届けたいと思っています。あんた Dah, sabar. 頭に来た。 Udah gue bilang dia itu この batu. ベリットにだって根性くらいあるぞ。あんたが聞き入れないなら俺も一緒に行く。 Waduh. Waduh. あんたが拾ったものだ。まあ俺の力じゃ大して役に Valid 立た yang ないだろう pengecut が itu udah mulai hilang 少し guys. くらいは戦える。 Valid yang kebal terhadap perasaan apapun sudah mulai luluh guys. ですが、無理をする必要はありません。 Ya udah deh bagus, beban satu hilang. Gue nggak perlu nganterin dia ke ITC. 本当にどうしようもないな。分かったよ。ふと思ったんだが、俺らは偶然出会わなかったら全く接点のない人間で友人になることもなかっただろうな。あんたの人生は英雄の伝説で、俺の人生は三流小説みたいなものだ。それで相談の余地もないのか。どうしてもここでお別れしなきゃいけないのか。それならここで死んだりするなよ。あんたが帰ってくるのを待っているからな。今回の危機を乗り越えたらカンパニーで広告塔にな Ah, jadi ujung-ujungnya lalu tetap ikut る。絶 kita. 対にここで死なな Ya いこ wes とだ。 dah. Sendiri-sendiri aneh dia mah. 高らかに叫んでみせましょう。準備の女神イドリラ様の美貌 Sok は keren banget 世 sih 界 kayak に gitu. 並ぶものなしと。 Idih. Pergi mah pergi aja bang. 脱出した後、僕も自分の出口を見つけ、安全に抜け出してみせます。そして再会いたしましょう。 Ya sayonara. あなたが全てを見届けられれば、僕の情熱的な理想を理解でき Ya, ます。 gue juga udah ngeliat sih. Keyakinan lu begitu kuat ya. 長い夜の中にある。僕の人生は Padahal kita baru ketemu tapi udah mau ngorbanin diri sama buat orang lain cuma demi kecantikan. Gue juga bingung sih. Tapi itu luar biasa. Jadi ini mulutnya. Gila. Wah, dia serius membolongi perut kumbang itu. これは何？列車がビッグバン？いや、これは幻覚だろうな。 Oh, ya kah? きっと俺たちは鱗粉を吸い込んだんだ。まさか虫がこんなに大きいのも幻覚？残念ながらそれは Maret kayaknya nggak gitu Maret. Akhirnya berhasil, tidak, aduh akhirnya berhasil guys, aduh. Akhirnya berhasil juga misi sialan ini. アルジェンティはきっとこの花火を美しいと思ってそう。 Udah pasti sih. 出会ったばかりだけどいいやつだったね。 Ya, lebih ke aneh sih menurutku. 心配だよ。 Ya, アルジェ semoga. ンティがどうなったのかわからんし、列車は危機から脱したが喜ぶ気にはなれんな。 Jangan gitu dong. ベリットも列車から降りちゃったね。あの人すごく悲しそうだったよ。 Oh, kita nggak perlu ganterin きっ dia. とあの Bagus 人 deh. もアルジェンティの考えが理解できなかったんだろうな。 Dia mah emang aneh 準備の騎士さ pemikirannya. んは銀河の中で孤独に旅することに慣れてて、
他人に理解されにくい人たちなの。彼らの帰る場所は星空だから、 Iya sih, この花火も mungkin gitu. 彼の勲章を象徴しているのかもしれないわね。 Apaan udah gue bilang ada こ itu んなに bel 大きな花火もこんなに綺麗な星空もあいつ Kenapa? は見られないんだね。 Oh iya ya. 彼にも自分の考えや苦悩があるのよ。何しろ準備のアイオン Ya は iya sih. もういないでしょうから。 Ayam Beauty kan emang udah jatuh. アルジェンティがずっと口にしていたイドリラのこと、あいつイドリラを見つけに行くとか、騎士としての務めを果たしてイドリラを守るとかって言い続けて Udah nggak ada sebenarnya sama kayak Akifili. イドリラがなくなったことは準備の騎士も黙認しているの。もちろん中には信じたがらない人もいるけどね。例えばさっきあった彼はイドリラが Ya 行方 udahlah, itu keyakinan orang ini. 普通の人間にはたどり着けない場所に隠れてると思ってるんでしょ。はあ、ねえ、今回の危機は乗り越えたし、偶然出会った訪問者もいなくなったわ。 Ngobrol apa? でもまだ話すべきことがあると思うの。 Hmm? 例えば準備とは何だと思う？ Kecantikan ya. Tadi sih kalau gua lihat dia kayak tentang ngomongin kru manusia atau apa gitu. Katanya gitu. あら、いい答えね。 Gue tuh mau ngikutin apa yang dia bilang sih. 多様に変化するわ。人がそれぞれ心に抱いている答えも違う。だから Makanya 準備の騎士が銀河 gue で一 juga 体何 bingung. を追い求めているのか、すごく興味があるの。仮にアルジェンティが行方不明のイドリラを見つけたとして、人間の目でそれを識別できるのかしら。もしくは自分が執着する神に向き合いながらも目が見えない人のように見て見ぬふりをするか、さらには全く気がつかないか。 Ah, terlalu banyak teori, kepalaku sakit. あいつって目を白い布で覆って自分で課した厳しい条件の中で木の杭と戦って修行している人みたいだよ。 Iya iya, benar juga. うちはよくわからないけど、どうせいつの日かあいつがベロブルグのゴミ箱を漁りながら中に向かってイドリラ様いますかいますかって叫んでいても、 Iya. 多分驚かないと思うよ。でもそれでもね、やっぱりいい人ではあると思う。 Emang agak, bukan agak aneh sih, emang aneh emang. あれ、俺たちが行こうとしていたのはどこじゃ？ Balik ke Shinzo, pom-pom balik ke Shinzo. Hah? Siapa? Loh. Masih hidup? Kenapa hantu? Ya ampun. Kok dia bisa dapat nomor kita ya? Oh gitu. Oh jadi lu dimuntahin? Walaupun gue gak peduli sih. Yeay, selesai ya. Selesai guys, selesai. Akhirnya aku bisa menaikkan ujian equilibrium ini dengan tenang dan sentosa ya guys ya. Walaupun nanti aja deh, setelah gue udah ngumpulin banyak resource. Dan akhirnya pom-pom kamu kembali bekerja lagi, kembali bersih-bersih, nggak berdiri mulu di sini. Gue inget banget nih di sini, nah iya nih, berdiri di sini mulu. Ngapain? Mendingan bersih-bersih ya pom ya. Kamu kan sukanya bersih-bersih.
Ya enggak, Pom. Iya dong. Oke, saatnya menyelesaikan misi yang lain. Tapi tentu aja nanti sih. Ntar lu. Gue mau ngituin ada misi ini nih. Rekan gue sih anjing anjir. Nggak tahu gue nih. Tiba-tiba ada misi aja. Hah? Kami oke. Apa? Hah? Masa? Yang mana? Hah? Oh. Agak itu ya. Hah? Anjing. Kita misi sama anjing. Anjing lagi. Terakhir kali gue sama Pepi, sekarang sama Diting. Hah? Ya sekarang bukan anjing beneran sih, itu anjing apa namanya, anjing buatan. Ya sama aja sih, gue kerja sama anjing anjir. Anjir udah berapa kali doa cok. Jadi gue kerja sama anjing lagi nih. Aduh maaf lagi, gue nggak bisa bahasa anjing. Dia ngomong apa cok? Ya apa lagi gua? Aduh. Terus? Emang iya? Wah, Maret bisa ngebahasa anjing. Wah, Maret bisa bahasa anjing, guys. Hah? Maret bisa bahasa anjing. Lebih aneh lagi, Cuk. Wah, di luar Nurul. Hah? Maret bisa bahasa anjing. Wah, selama ini gue jadi temannya gue nggak pernah pikiran kayak gitu anjir. Wah gila GG sekali. Oh ya udah deh, udah gitu aja. Gue masih berpikir di luar Nur. Nah ini Maret. Nah Maret tuh ngomong sama Maret nih. Muter. Ada aja.